Gobierno di Aruba a dicidi pa institui loke nos ta yama e fase, FASE, Fondo di Asistencia Social di Emergencia. E Fondo di Asistencia Social di Emergencia ta un fondo pa yuda tur ciudadano, ciudadana cu ta na Aruba, yunan di tera cu perde entrada of perde trabou, pero tambe esnan cu ta trahando legalmente na Aruba, sea perde trabou of perde entrada. Nos a dicidi pa lanta un fondo di asistencia social di emergencia pa nos por yuda cada ciudadano of ciudadana. E ta un yudansa individual pa luna cu 950 florin pa luna. Ademas cu nos ta coordina, coordinando pa tambe tur e ciudadanonan, pasobra nos ke sigura cu tur hende tin placa, tur hende pa biba, tur hende por tin cuminda pa biba, tur hende mester por tin awa na nan cas of na nan apartement, tur hende mester por tin coriente na nan cas of nan apartement. Nos ta coordinando tambe paketenan di cuminda y si nos mester bay asina leu tambe, si logisticamente e ta exigi di nos, voedselbonnennan, bonnennan di cuminda. Tambe nos ta agradecido pa tur e instancianan financiero cu ya caba a haci e gesto pa duna 3 luna di gracia. Mi ta e minister responsabel a la bes pa Volkskredietbank y cu tambe a expresa cu nan ta yuda. No, FCCA, tur instancia financiero lo coopera pa sigura cu ningun hende wordo perhudica den e crisis dificil aki sin precedencia. Tambe, como e minister encarga cu Dienst Huur Consumentenzaken, e Servicio di Defensa di Consumidor, bou cual Huurcommissie ta, ta parti di mi responsabilidad, m'a duna instruccion cu ningun, con ta lo no wordo permiti pa ningun hende wordo saca for di nan cas of di nan apartement, esnan cu por ta huur cas of apartement durante e periodo di crisis.